Здравствуйте! Сегодня у нас 14-й урок, и давайте попробуем составить небольшой рассказ, как мы просыпаемся утром, что мы делаем. Итак, бөгөн мин иртә торҙом. Сегодня я рано встал. Бөгөн – это сегодня. Бөгөн – сегодня. Мин, мы уже все знаем, это я. Иртә – рано. Иртә – рано. Торҙом – встал. Торҙом. Бөгөн мин иртә торҙом. Бөгөн мин иртә торҙом. Сегодня я рано встал. Миңә эшкә барырға кәрәк. Миңә, мне, эшкә, на работу, барырға, идти, кәрәк, надо. Так как в башкирском языке глагол всегда в конце предложения, поэтому предложение формируется немного иным способом, в отличие от русского языка. Миңә эшкә барырға кәрәк. Мне, вот здесь вот надо в конце, мне надо идти на работу. Мне надо идти на работу. Миңә, мне, эшкә, на работу, барырға, идти, кәрәк, надо. Миңә эшкә барырға кәрәк. Следующее предложение. Сәй эстем, йыуындым. Сәй – чай, эстем – попил. Йыуындым – умылся. Чай попил, умылся. Сәй эстем, йыуындым. Следующее предложение. Һуңынан кейендем дә тышҡа сыҡтым. Һуңынан – позже, кейендем – оделся. Дә в данном случае выступает как и союз. И тышҡа – на улицу, сыҡтым – вышел. Һуңынан кейендем дә тышҡа сыҡтым. Позже я оделся и вышел на улицу. Һуңынан кейендем дә тышҡа сыҡтым. Спасибо, до свидания.